Hey, Shonan tur konta, konta, nos te, nos te. Welkom, bon bini serka nos di plataforma entrevista ku. Danki ku bo ta huntu ku nos, danki ku bo ta sigui nos tur, tur nos programanan. Korda, wanneer nos sube asina aki, e kos di mas bunita ta pa bo tambe share e programanan pa asina mas i mas hende por mira esakinan. Awe ta djasabra, dia ku nos ta ban kombersá ku nos profeshonalnan, anto awe mas skohe un profeshonal ku Hopi, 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 hopi yu Kòrsou stima hende ki e gai tin un mundu, pero internashonalmente tambe e ta wòrdu stimá masha, masha hopi mes pa su profeshonalismo, pa su don, pa su arte ku e ta presentá pa nos kontinuamente. Laga mi no laga no hasi introdukshon largu, mi ta bai introdusí Efrem Jay pa bo. Efrem, kon ta ku bo? Saludos, Javier, kon ta? Bon, tranquilo amo. Kon ta banda Kòrsou ei? Bon, bon, bon. Saludo na tur hende tambe ku ta bezig ta wak nos riba e plataforma grandi aki. Ta un placer inmenso kompartí ku bo un bia mas. Anto, nos t'ei. Sigur, sigur. Um, kon ta ke weer di banda? Nos ta solo, no? Sí, sí, sí. Dushi solo ki banda. Dushi solo banda. Nos a hende ki solo we, pero bo sa, bo bo stance ke ta keda hopi dias, nigga. Anke kos ta mustra manera ku E solo ta papia un tiki mas amo. Sí, no, solo. Pero ya. Mes, mes. Ban wak. Ban wak kita keda. Tende ki ma invitá bo nos conversá, pasobra mi ta kòrda den aña pasado ora ku esun di covid aki a kuminsá, mi tabata papia ku bo manager i ta bisa mi hòmber bo sa no ta fásil pa artistanan profeshonal awor aki por pasa den e periodo aki. Enton mi di pa dje tempu a keda den mi kabes pa mi conversá ku bo, pero mi di laga laga tempu bai Awor ku nos tin mas ku un aña den asuntu di covid aki, mi di ok, ta tempu pa nos por kombersá, pa nos tende realmente i nos a mira por ehèmpel na Kòrsou kon diferente artista tabata òf a sali papia vosperá nan dolor di kabes ku nan tabata tin pa motibu di e forma di sosten etsetera. Pero laga nos ban kombersá un tiki ku bo kuminsá ku ta un gai ku ta biba di e mundu di músika Kon kos ta bai, kon kos ta bayendo, anto mas su klaru nos ta ban tigi mas dip den FMJ mes tambe. Bo prome ku nos kuminsá no, um, bo bo konosé mi basta aña, bo sa ku mi gusta hasi sierto kos pa malu. Anto m'a bai buska un ratu unda ami, eh, mi ta buska unda ami konosé bo, mi no por hañ'é realmente, pasobra mi tabata buska un banda ku bo a kanta den segun mi huntu ku famia Greg nan. Sí, yut. Bo ta kòrda banda ei? Sí, yut, yut, yut. Anto, si mi no ta kibuká, mi ta kòrda presentashon ei na na banda di Koko Loko den Punda. No. Tabata presentashon ku e banda ei, sí, sí, mi ta kòrda banda. Ki nomber banda ta tin trobe? Yut, Yut. Yut, ata e nomber ei, Yut. Sí, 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 sí. Ei mi ta kòrda bo, mucha, mucha. Anto mi ta bai mas leu ku bo kon despues di un par di tempu korant a kuminsá skibi di bo pasó mama tabata bisa ku ah ah tin ku kaba skol promé. Sí, bo sa no, mi tata, mi tata semper ta da hopi hopi streng, pero mi tata semper a para fuerte i firme mi tras i den tur loke ku m'a bin ta hasi. Anto ya ta tin diferente tipo di kosnan papia bèrdat e tempu ei, pero Mi famianan tabata para mi tras. Ta tin otro motibunan sí ku a era di pone mi keda sin kanta den youth sí. Ku no tabata tin, ku no tabata direct ke ber ku mama no ta ke ku skol etcetera. Ok, ok. Hopi a fila bo. Kuantu aña pasá ku e ta? E, e, bo sa, sigur binti, binti, segun mi bintidos aña, segun mi bintidos, bintitres aña sigur. Sí, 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 korekto, korekto. Bo tabata hopi yòn, mi ke sa bo no ta tin ni e pida chibi ei mes e tempu ei. Anto, awor pa mi sigui un tiki mesora, na mi bisa bo ku m'a pone esaki ora ei pa nos wak algun sekondo di dje, una bes nos a papia di bo pasado. Vamos aquí, vamos aquí. Efraim, dushi tempu. Sí, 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 sí. Dushi tempu nan comienzo di bo carrera. Um, um, pa colme tempo. E di tres etapa ku bo bisa di mi karera musikal paso. Sí. M'a pasa den den youth, despues m'a pasa den OK Band. Verdad, m'a olbida OK, sí. OK tabata tres aña di mi bida kaminda m'a siña masha hopi mes, m'a disfrutá masha hopi mes. Einanan mi por bisa ku m'a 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 konosé otro estilonan tambe di músika ku ku m'a konosé mi fuerte den otro estilonan di músika manera salsa, manera bachata. Anto mi por bisa sigur i nan tabata un anto mayoria músiko ku a bai nan por bisa tambe ku tabata manera un skol pa nos ku tabata músiko. Anto aparte di esei nos tabata un famia den OK Band. Nos tabata toka na Alphen Café, Landhuis Chobolobo, Brievengat, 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 Sigur, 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 sigur. Dushi tempu, sigur. Pero ta esei tabata bo bo desaroyo despues bo a pasa den e famia di Gas anto. Exactamente. Si, si. Anto esei tabata e trampolin. Juist. Mi por bisa Gas mayoria, Gas eigenlijk Ma bai den gas paso na foi kuminsamentu nan tambe ora nan a sali ma drenta pa Gideon Chandler ku ta ku tabata e pianista di e banda anto tambe un di e fundadornan paso di mi tabata den ok ma kont'el mi mi soño pa bira internashonal mi ta kòrda ora mi a bai hasi un kanshon seka dje ke el a areglá pa pa ok ku mi mes a komponé. Mi a kòmbersá kuné un ratu, anto el a bisa mi ku e tambe tin sierto aspirashonnan pa bai internashonal ku semper el a traha duru pa yega. Anto mi ta kòrda ora OK a pasa den e temporada malu ku e banda mester a stòp di eksistí. Mi a wòrdu aserká pa diferente agrupashon musikal, anto pero ya kaba mi tabata tin e pensamentu di ku mi ta bai tuma e stap pa bai internashonal. I nan Mi ta kòrda mi a topa bòrel dòp wèl pará na un barbershop kaminda nos tur tabata bai pela e tempu ei. Anto e ta bisa mi, mi tin chòni kaba, mi tin, mi ta kòrda e tempu ei ta tin algun hende mas di OK ku el a bai kuné manera defuntu Elston Papi Manuel ku ta Elston mi ruman, mi stima mi show mes, mi por bisa pasobra Ta kòrda ta e ta e persona eigenlijk ta den ok eigenlijk Juni Chiki a kuminsá. Kaminda kaminda ku Juni Martes tabata tei ku Juni Martes tabata Juni grandi anto ami ta Juni Tabata Juni Chiki, si, Ta mas korekto. yòn. Anto mi ta kòrda den Alphen Café e nòmber a bin pasobra den Alphen Café mi ta kòrda papi ta ta gusta yama durante di toká e ta grita nos Juni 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 anto tur bia ami ku Juni ta bira wak ami ku Juni Martes ta bira wak anto E nan e di, Tende, desde djawe abo ta djuni grandi, abo ta djuni chikí. Anto eri, E nan nombre kuminsá. Exactamente. Anto DJ Black tambe ta mi ta kòrda e tempu i toka hopi, anto e tabata toka hopi ku nos. Anto DJ Black ta bai radio kuné, ami tambe ta bai sinta na radio. Anto pa mi identifiká mi mes mi tabata usa djuni chikí, anto e nomber a bin pega. Sí. Anto ami ami ta konsiderá gas e manera bo bisa wak e trampolin pa bo pasobra despues di gas bo a dal un stap pa mi ta hopi franko ku bo mi wak bek e añanan ei mi no tabata komprendé unda bo ta ke bai anto mi a keda manera ha e hòmber aki asina asina grandi ta bai na Kòrsou aki anto kiko e ta hasi aki bo mes Korante tempu i mi ta puntra mi mes, Bon, ta kiko gai ki ta bai hasi presis? Bo ta lesa artíkulo ku bo koleganan ta skibi, pero mi n komprendé. Pero awor aki mi tin ku bisa bo ku segun mi m'a komprendé lokual ku bo tabata referí na dje e tempu aya. Anto esei ta e portanan ku bo a habri internashonalmente. Konta nos di kon e proseso ei a kana. Sí, no, manera mi a bisa, m'a drenta den e agrupashon musikal Gas e tempu ei paso e banda juist tabata tin e aspirashon tambe den kuminsamentu di e banda pa bira internashonal. Anto huntu ku Gideon nos a pensa ku le por tabata posibel, nos a kuminsá traha riba dje tambe. Pero dado momento e banda bira hopi komersial, hopi popular i komersial, anto mi a kuminsá sinti djis ku mi tabata un tiki leu for di e loke ami tabata keda logra pa mi mes. Anto enanan mi a tuma e desishon yori na 2006 na final pa sali for dje banda, anto mi a kòmbersá ku nan. Ya, naturalmente, na e momento ku mi a bisa ku mi ke sali ei, pa mi hasi mi kos ku mi ke hasi, nan a kuminsá kambia un tiki nan perspektiva tambe pa loke ta trata baimentu internashonal. Nan a kuminsá bisa mi, no, e kos ei bo no ta bai mei ke, kiko, pero ami tabata sa kiko mi kier a hasi, anto mi kier a sikiera purba, pasobra ami semper ta pensa den bida si bo no. Si bo no purba, lo bo no sa. Dus bo tin ku purba hasi loke bo ke logra, paso wak mañan bo no ta bai regret di a purba no. Pero si bo bira grandi anto bo yega na 60, 80 aña ku bo no por hasi mas, anto lo bo pensa what if si mi si mi take a step. Anto yori ami a pensa juist pa tuma e stap na e momento ku e banda tabata den su mihó tempu, anto purba tri hiba un bon relashon ku nan pa asina por a sigui traha, pero ya sea no a bai manera e tabata planeá pa bai, so nan a skohe otro, pero ami a disidí na 2007 di kuminsá mesora, mi a graba mi promé disko kompakto komo solista, dis pa mi kuminsá hasi. Anto mi ta kòrda einan tambe mi a hopi tegenwerking di otro músikonan ku tabata toka e tempu ei huntu ke men ku tabata graba gewoon pa otro músikonan ku a graba pa nos, nan banda di ku nan tampoko no tabata kere den e loke ku mi kier a hasi, nan tabata dal mi prijs pa mi ku nan ku mi kier a graba, kobra mi masha hopi sèn mes, bin sin sin ke men nan no tabata bin ku e mesun smak tampoko. Anto ta tin asta músikonan ku yega bisa mi, Ah, laga doble skibi piesa pa bo, ke skibi kon aki pa bo, laga doble skibi. Anto mi a bisa dame un chèns i hasi mi kos. Anto mi ta kòrda e tempu mi a saka mi promé kanshon ku a sali tabata Speransa, el a sali hit mesora riba riba e tòpnan na Kòrsou. Despues nos saka Stima Bo So ku te awe ta manera un himno. Sí, korekto. Imaginá Bo Amor ku Bazura a komponé ku tambe a a bira un un hit na televishon i radio pasobra nos ta tin e videoclip masha bunita mes ku nos a traha di dje. Anto eri nos a kuminsá ku e e promé konsiertonan na Kòrsou. Anto djeinana na 2008, 2007 e CD a sali, a kuminsá, den mes a generá un tiki sèn ku mi por a kuminsá traha riba mi di dos CD. Einana mi a traha riba e CD ku yama Te Quiero. E CD ku yama Latin Evolution, sorry. E CD yama Latin Evolution, mi a traha algun kanshon riba dje tambe ku mi a komponé. Mi a graba e kanshon di El Nacimiento de Ramiro riba dje ku ta a bira un éxito ku ta e kanshon di Rubén Blades. Rubén Blades, sí. Tambe a pega na Kòrsou hopi duro, keda mas sinku siman numero un. Einanan mi a pensa ku ta e momento, awor aki ta e momento pa nos kuminsá. Anto e rima a tuma e stap, nos a kuminsá buska kontakto, buska kontakto. Mi a bai parte serka un meneer na di Venezuela, na Venezuela ku yama Peter Taffin. Peter Taffin ta doño di tur e radio rumberanan, òf eks doño, no sé komo awor ku el a bende tur e rumberanan. Mi a bai Venezuela tambe na algun okashon pa pa asina purba wak di ki manera mi por mi por logra. Mi a kai sinta ku Peter. Bon, promé ku esei nan mi konta e nan den purá. Ok, sí. Sí, un parti di kon esei a tuma lugá pasobra mi ta kòrda mi a bai serka, mi a bai pa mi konosé Peter. Pa mi bai konosé radio, mi ta konosé e doño eigenlijk di radio, ma bai pa mi, pa mi piensa anto wak di ki manera nan por yuda mi pa mi bira internashonal anto dakòrdo mi a bai basigi nan a wak mi a bole bai atrobe nan no skuch'é despues un bia mi kai sinti nan mi di ku nan mi ta keda sinta kinan te ora boso a skucha piesa anto ora mi a keda sinta te ora nan a bin skucha mi kanshon pa hasié kòrtiku pasobra ta tin henter un koko a pasa einan ku e guy a keda pensa, dikon bo ke, dikon bo ke? Mi di kuné porque yo no soy de Venezuela, yo soy de Curaçao. Y por eso quiero que la escuches ahora que estoy sentado aquí. Entonces, mi bis'é, mi ke, mi ke pa bo skuch'é awor ku mi ta sentá akinan, pa nos wak, pa mi wak bo, bo ekspreshon. Anto mi ta kòrda, ora el a pone e kanshon, e di ku mi, kual kanshon quieres que escuche? Anto mi di kuné, El Nacimiento de Ramiro. El a pone El Nacimiento de Ramiro, e di, diablo muchacho! O sea, es, esto suena bien. Anto, Bon, bon. e di ku mi, tu cantas bien. Anto e di ku mi, ki mi ke hasi? Mi di kuné, ya, mi ke, mi ke logra internacionalisá mi mes, bira grandi pa mi representá mi pais den, den e sector musical, cantando música latina tambe. Anto yori el a el a bisa mi, e ta tuma kontakto ku mi, el a tuma kontakto ku mi, despues di ku mi bini un ratu paso e doño di radio ki konosé mi, anto e nan a konosé Peter. Ora mi a yega serka Peter yòn yòn, yen di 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 meta i soño ku mi ke logra, pero mi ta sa e kaminda. Des ora mi a kai sinta su dilanti, el a bisa mi. ¿Qué puedo hacer por ti? M'a bis'é, yo quiero cantar en Miami. Claro, ku esei m'a bis'é. E di ku mi, cantar en Miami? Anto mi ta kòrda na Kòrsou, ora mi a kuminsá bisa nan ku mi ke kanta na Miami, hendenan a ri mi den mi kara. A bisa mi ke kanta na na Calle Ocho, mi ta kòrda e tempu ei. Nan a a ri mi gewoon, bisa mi, ay no, no no kanta den Calle Ocho, hendenan ku a kanta den Calle Ocho ta Gio na aki, kasi no no bai wak nan, i boy today un logra kiko, yen kon nan keda bisa mi. Ke men di, mi ta kòrda Peter sinta su dilanti, el a bisa mi, solo eso? Digo, sí, yo quiero cantar en Miami. Peter ku e telefòn, yama Bridge Entertainment na Miami, mi dilanti sinta, el a papia ku Ricardo, mi ta kòrda, Ricardo Sarmientos. Entonces digo, yo tengo un muchacho aquí de Curazao que quiere cantar en Miami. ¿Qué podemos hacer por él? Entonces yo dije, Peter, ayúdame como a canta na Calle 8 promé. M'a kanta riba e, m'a kanta riba tres stage na Calle 8. Caracol, Miami Herald, den un aña. Ki aña esei ta da? Esei tabata aña 2009, den kuminsamentu di 2009. Ok. A kanta na Calle 8. Anto e ora ei, m'a sigui, despues nan a pidi mi pa kanta na Los Angeles, despues nos a sigui, nos a bai toka na Afro Latino Festival tambe na Bray. Nos toka na Afro, Afro, sí, na Bray, tin Afro Latino Festival. Despues nos a kanta na Africarib, na Almere. Pero den aña 2009, bachata tabata manda na Kòrsou. Dus, tur loke tin ke ber ku bachata tabata manda aki bou. Ta tin asina tantu konsierto di bachata. Anto mi a pidi nan, mi a kuminsá, nos a kuminsá pidi e promotornan pa nan yuda nos. Laga mi kanta den e show, laga mi kanta promé, nan a bisa mi no, bo ta kanta salsa, anto salsa ku bachata no ta bai. Dus, ke tu bai nan a keda traha kontra di, ke men a keda haña, ke tu bai nan ta trahando kontra di loke ku mi ke hasi, nan no ta duna mi un chèns di kanta. Anto mi di, ah si, ke men di ta bachata, mi di ku kanta pa mi kanta den e show nan, awor mi ta graba un bachata e ora ei. Ok, i nan e porta di bachata a abri. Einan nos a kombersá ku algun hende i tambe buska riba internet. Algun hende a duna nos e nòmber di Martires de Leon. Nos a bai busk'é. Luis a bisa nos, mi ta kòrda Mai, awor ki e nan mi kua ku mi ta kòrda bon. Angelo tambe a bisa nos ku tabata organisá e tempu ei di Martires de Leon. Anto yori nos a bai buska Martires de Leon. Martires a pidi mi un kansion. M'a manda p'e Imaginá Bo Amor promé p'e skucha, despues m'a manda Speransa p'e. E di ku mi me gusta tu bos. Martires de Leon ta e un dje produktornan di mas mihó di Repúblika Dominikana. Anto el a tuma e e laga nos bisa el a take un step pa yuda mi pasobra ya mi ta bini di Kòrsou anto mi tin mi no ta tin entradanan pa pag'é. Sí, bo mester abri un porta. Exactamente. E fonan e ta difícil pasobra e nan ta cobra masha hopi cen mes pa cada un arreglo musical. Yo si el a tuma toch e e el a tuma toch e step pa yuda mi. So el a cuminsa papia cu mi algun cos di Curaçao, cu el ta gusta Curaçao, cu el a bin toca na Curaçao asina tanto bia, cu el a conoce asina tanto amigo. Anto e di e ta yuda mi pasobra e ta mira ku mi tin gana, anto ku mi ta bes ta traha duru. Anto e di m'a skibi Amor e la Luna. Anto e di m'a manda Amor e la Luna p'e. El a gust'é. Amor e la Luna tabata e promé kanshon eigenlijk ku a a kuminsá mi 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 journey. Ya, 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 ya m'a komprendé. Awor, awor, ora ku Ba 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 menshoná e punto awor di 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 artistanan di Kòrsou òf músikonan di Kòrsou. Ba menshoná tambe kon pa pafó tambe ba haña hopi bisa un kos un kana fásil pa bo kana drenta. No, no, sowieso no. E kos aki e ta e ta kibra bo dado momento? Bo sa e por kibra bo si bo no ta si bo no ta manera prepará pa si bo no ta prepará pa e kos. Ami di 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 bèrdat mi tabata sa kaba ku hendenan no ta kere den e kos. Pasobra e ta difísil pa bo kere den dje bèrdat si bo ta biba riba un pais ku tin 150 mil hende, anto ku ainda bo no a mira un artista a logra komo recording artist. Pasobra nos tin ku bai bèk na hopi artista di nos ku a kanta internashonalmente bèrdat, pero hopi di nan a kanta den hotels haciendo entertainment. Dus no ta tin un recording artist ku e chance pa gana un Grammy of cancionnan di su mes di autoria ku tabata miembro di Laras of Naras echt ku ku a bira internashonal ainda. Dus no tabata tin e koi ku a tuma lugá. Dus mi sa ku mi tabata konsiente di esaki kaba, pero mi ke tabata e promé. Anto mi di mi ta keda traha riba dje pa mi logr'é. Anto mas hende tenta mi, mas hendenan a papia malu, pasobra nan a papia asina tantu ku mas nan a papia malu, mas e koe manera duna mi mas motivashon pa mi sigui, pasobra mi ta kere juist mustra nan ku e ta posibel, anto no solamente nan, paso mi no a focus kompletamente riba hendenan ku tabata pensa malu di e kos, mi a bai juist focus riba esunnan ku ta bin, paso mi sa ku tin asina tantu hoben ku ta sigui mi komo artista, paso mi a logra den e trabou duru ku nos a bin ta hasi, ku e promoshonnan ku nos a bin ta hasi, trata di mantené un kalidat musikal kaminda mas e hopi músiko i hobennan ku tabata kere drenta den farándula ku tabata sigui mi, anto mi kere duna nan un bon ehèmpel tambe. Anto i tambe mustra nan ku aki por ta 20 aña ku mi tabata un tiki bieu kaba, nan por bisa mi por paso Efrem J hasié. Dus esei ta ta e loke ami kier a krea. Dus keda primi pa bo hasiele paso e hobennan ku bin despues por ta abo ta logr'é kompletamente pero bo a pone un par di stepping stones si pa e hobennan ku ta biniendo anto pa nan mira ku tin un hoben ku hasié. Anto awor ke yega e kaminda kaminda ku no solamente ta mi ta tin éksitonan internashonal pero tambe nos a presentá na lugánan internashonal ku konsiertonan kaminda mi a kanta pa mi mes, dus konsierto di Efrem J. Dus mi bai kanta abri show di no hende, nos a bai Argentina ku Chile, nos a kanta nos mes shownan, dus mi mes show na Argentina ku promotornan argentino ta buska. Pasobra tin hopi hende ta puntra mi, ey ta komo ta bai kanta na Argentina? Anto ora mi ta splika nan, òf komo ta bai kanta na Chile, òf komo bai yega Poland. E ta manera e tramitenan ta tuma lugá na na Kòrsou pa bin ku artista e ta mesun kos. Bo kanshon ta sona na radio e nan òf e ta konosí pa e bailarinnan òf hendenan ku ta bishitá e lugánan. Nan un promotor ta yama bo, yama bo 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 manager, bo e instansia ku ta para bo tras. Nan ta paga bo ticket, nan ta paga bo, nan ta paga bo estadia, bo kuminda, anto nan ta promové i así. Men ku ora Marc Anthony bin Kòrsou, despues nan no sa ku e ta bai. Men ku ora Marc Anthony bin Kòrsou, un promotor dje kinan ta paga Marc Anthony, asina ta tuma lugá ku nos tambe. Danki na Dios i danki na e trabou inkansabel ku nos a bin ta hasi i kere den e proyekto. Ban ban keda un ratu mas riba riba e e e trabou duru aki no. Segun mi, mi no ta por bisa bo ku sinseramente pasobra mi ke hasi e pregunta, segun mi tin algun músiko di Kòrsou ku ta sumamente loyal na FMJ. Sí, sigur. Sí, mi ke sa ken ta e músikonan, pasobra nos a menshoná di músikonan ku no kere den lokual ku bo ta bai hasi, pero tin un grupo di músiko tambe ku a kere i te dia djawe ta kere den bo. Ken esakinan ta? Bo sa, e e, bo sa, bo tin cambio un aki, mi por duna bo un par di e musiconan cu a kere den mi semper. Tin mas, tin mas, tin cu tin miedu, tin hasta musiconan cu ta manda, manda, ey, manda mensahe pa mi bisa mi, oh, mi brother, mi ta, mi ta admira con bo ta traha of con bo ta lucha, pero no bisa no hende si. Anto, wak, ami semper mi ta bisa, wak, Michael Jackson a bisa semper ku el a wak James Brown. Usher semper a bisa ku Michael Jackson a inspir'é. Dus, mi ta kere semper ta bon pa bo mes bisa. Dus, ken òf ken a inspirá bo òf ken, pasobra nos tin un stòp ku e pensamentu machista ku nos tin na Kòrsou tin ora, e e mi ke bisa e koi pa e koi no sali manera un tiki e e bo sa kon ke wende. Bo tin ku bisa un hende òf bo tin ku bis'é gewoon no ami ta bisa. Dia m'a kuminsá kanta, mi ta kòrda mi ta mi ta tin segun mi nuebe aña òf ta dies aña, mi ta kòrda e tempu Armando Huerta ta tin un programa di di radio Buscando Talento. Banda di ku Armando Huerta ta tin su programa ku tabata esun di mas popular e tempu ei, ke men di mi ta papiando di binti piko aña pasá, 25 aña, 26 aña pasá. Mi ta kòrda Armando ta presentá su programa mandando mandando saludos di rap, no? Un saludo pa kende, ku kende, kende. Correcto. Claro, tempo e ta tin buscando talento. Buscando talento. Te hace den plaza. Exactamente. Entonces, me llama pa mi canta un canción di Boy Today. Anto ta asina m'a gana, m'a gana Buscando Talento, anto Armando Huerta a yama mi tata, anto bisa mi tata ku e ta bai organisá un festival Buscando Talento, anto ku mi ta chikitu si, pero ku e ta ke mi presentá. Anto asina mi karera musikal eigenlijk komo kantante a a kuminsá. M'a yama, anto m'a kanta, Si mi tabata luna, lo m'a bria klaridat tur anochi pa bo sona bo bentana. Si mi tabata solo. Nunka mas mi ta bebe e piesa, un kansion di Boy Bini. Fantasia di amor. Sí. Pero bo tin bo tin músiko na Yukosou ku ta presentá huntu ku bo internashonalmente tambe? E parti nos a keda na dje, mi tin músikonan ku a traha ku mi ku semper a a kere den mi trabou ku ta manera mi primu Erickson Adames, mi tin Chris Waley ku ta traha ku mi i biaha ku mi, mi tin Royston Hato ku tambe wak e músikonan aki no solamente nan ta bon músiko Javier, e gainan aki nan ta disipliná, nan ta stima e loke nan ta hasi, nan ta stima músika riba nan mes, anto nan ta kere den ku bo por yega mas leu den bo bida i den e loke ku bo ta hasi. Ya mi tin Pierre ta traha kuné, mi tin Julie Bridgewater tambe ku ta traha ku mi semper. E mi tin basta músiko ku Ta nifiká ku e músikonan ki ta nan ta presentá ku bo internashonalmente tambe? Klaro. Ya, mi a bai ku Gideon Chandler tambe, por ehèmpel México, Gideon a toka ku mi, el a toka ku mi na Chile. Chris a bai ku mi, Chris a bai ku mi Argentina na algun okashon, el a bai ku mi Hulanda, nos a bai België, nos a presentá na Un biaha tambe na Chile ku ku Chris ku Roy. Roy semper a bia a bai ku mi si. Te mendi Roy ta uno ku semper a bai ku mi. Chris ku Gideon i kambia si. Awel ama kere semper ta Chris so tabata bai ku bo. Bo sa mi nunca sa nunca bo tin mas musico ta ta move ku bo. Si, bo sa mi tin mi tin wa Chris ta ta traha ku mi eigenlijk vast. Pero dor ku Chris tin su trabou tambe di nana ku na Kòrsou ku no ta no ta no ta músika kompleto so e ta hasi, enton ta tin bianan ku e no tabata por a bai si. Ke men el a bisa mi, oh, mi tin gana di bai pero mi no ta bai mei. Dus Polonia mi a bai ku ku Gillian, Gillian Harmers ku tambe ta un tremendo tremendo pianista hoben. Un bon amigo. Awor, segun mi, segun mi bo ta, bo ta skohe, mi skucha e nòmbernan kinan, bo ta skohe un edat mas o ménos pa bo pa ta huntu ku bo hende ei komo e músikonan ku bo ta menshonando aki. Segun mi tur su edat ta mas o ménos e mesun kosnan. Tin un, tin un, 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 un pakiko òf bo ta wak solamente e kapasidat di e músiko? No, mi no, mi no wak edat ègt bo sa. Ami wak mas e gana ku e músikonan tin, anto e hubentut i i e forsa, laat mi bisa e hubentut no, e forsa ku nan tin i ku nan ta kere den e e kos. Ke men di, por ehèmpel, ora mi pone un, si bo pone un kos riba internet, por ehèmpel, ku bo ta kere, e kos ku nos ta bai hasi, e gai nan ta mesora nan ta skibi bo. Un gai manera Roy semper ta skibi bo, bisa bo, ey, heavy, so e kanshon ta completo. Esaki sí mester bira kiko. Nan ta yuda compartí. Dus e ta un, nos a bira un famia, e ta otro. Dus e gainan ki mi traha ku nan, banda di e hecho di ku nan ta disipliná, pasobra wak si bo no tin disiplina, bo no por traha pa bo yega niun kaminda. Anto hopi bia tin hende, manera ami mes a bisa mi yu por ehèmpel awe, mi ta manda un plachi, un plachi p'e, pasobra e ta bisa mi, papa tin ora lege puntra mi un par di dia pasá, kon papa ta sinti e motivashon pa papa sigui den den sierto kosnan ku papa no no por sigui? Pasobra e ta puntra mi, anto mi bis'é, wak bo no tin mester di motivashon di hende òf di nada, bo tin ku hinka, bo tin ku hasi juist disiplina, dus laga pa disiplina ta e motivashon ku bo mester. Dus ora bo bai pensa over di di ora bo bai pensa over di e wende mester motivá mi, mi bo bai ku e otro un kos tambe, bo por bai den bo por bai den por ehèmpel laga nos bisa wende ku ke bai kana òf ke ke bai gym, bo ta pensa e e mi mester un amigu pa bai ku mi pa motivá mi pa mi bai kana na yentil, dikon? Òf pa mi bai kana na koredó, no laga bo disiplina ta bo motivashon. Bai. Dus seis or, bai pari nan kana, ku ku of sin hende. Anto e ora bo ta logra. Pasobra ami si mi sinta warda riba hende pa yuda mi of pa nan mi sèn pa yuda mi, pasobra mi kòrda den mi kuminsamentu. Dor di traha, m'a spar pa mi por keda invertí den mi kosnan mi mes. Paso, hendenan ku konosé mi na hopi yòn sa ku fe dia mi ta chikitu nos tabata bai chapi kura, nos tabata laba outo. Despues m'a m'a bai traha den pakus. Mi ta sali skol bai traha den pakus bende paña, despues mi ta sali di bende paña den den Notion bai traha den Avila Beach Hotel den bar. Dus nunca mi no a word di trek pa kos. Sí, nunca mi no a word di trek pa kosnan di material. Dus ami ora mi ta tin sèn ku mi por a kumpra un outo mas mihó por ehèmpel, mi a kumpra un outo ku mi amigunan ta tenta mi bola de humo. Ke bendi mi ta kòrda e tempu ei pasobra mi ta gasta sèn den kosnan material. Mi a spar mi sèn, spar, spar, spar. Dan dor mi mester a graba mi promé CD, mi por a bai den mi spargeld, kohe mi spargeld, graba mi promé CD. Esei, esei ta lokual ku bo ta reflehá tambe komo hende, bo ta un gai masha humilde mester. Bo ta, bo ta, bo ta kanta nacionalmente tur kaminda, pero bo ta un gai ku manera bo ta asina, bo ta asina, bo a keda semper tambe. Entonces esei ta lokual ku ta reflehá den bo karakter. Semper. Ben kon ku hende normal, si mi bin benga futbol, mi ta benga futbol ku mi amigunan gewoon. Sí. Awor, awor, um, nos ta den un momento hopi difícil, manera bo bisa den introdukshon, kas un aña pasá mi ku bo manager tabata kòmbersá, anto ta konta mi kon. So segun abo ta un full time músiko òf kantante, Sí, bo no juist. ta, bo no tin trabou ku bo ta hasi den banda, anto um kantamentu ta bo hobby o bo gana algu extra. Abo si ta full time, toh? Exactamente, si. Si. Covid a dal mundu. Covid a dal mundu, mi ta imaginá ku bo ta tin un agenda yená pa 2020, 2021, pero ora ku Covid a presentá, bo agenda tambe a bira blo bashí. Exactamente, si. Konta mi kon e promé periodo di Covid ei a bai. Bo sa, nos tabata preparando, pasobra nos mester a sali pa pa bai Rusia, ku tabata mi promé, eigenlijk dos presentashonnan na Rusia. Nos a kaba di yama yoginan ke bende asina ku kaba, nan a cancelá Rusia promé. Anto Wow. despues un siman despues di Rusia nos mester a keda mesora na Europa pa nos a toka na Hulanda. Esei tambe a cancelá paso dus asina tiki tiki e kosnan a sigui cancelá. Mi promé aña pasá tambe tabata mi promé presentashon na Australia tambe cancelá esei ta aprel 26. El a wòrdu posponé pa e aña aki, e aña aki el a bolbe wòrdu posponé pa otro aña atrobe. Paso nan no ta mirando ku e ta bai e kos ta bezig ta bai logra pa pa aprel atrobe. Dus asina nos ta nos ta bezig. Italia tambe nos ta tin show atrobe, nos ta tin sinku presentashon na Italia den mei di aña pasá. Nos ta tin Colombia den augustus. Dus asina tiki tiki tur toká a keda a keda sali, pero E loke mi a bisa bo awor no. E bida di artista, bo sa ku bo ta bo ta bezig ta traha, dus pa bo yega un kaminda. Bo tin ku purba biba bo bida, pasobra hopi hende ta bisa mi ke bira artista pasobra mi ta mira bo tin bo ta popular, bo pon yen un wé. Ki e tipo di konai hopi hende ta wòrdu motivá p'e pa bira artista. Anto Ami ta músiko, no pekonai, ami ta músiko i artista, pasobra mi stima mi mi profeshon, mi stima e trabou, mi stima kanta, mi stima hasi hende kontentu, mi stima skibi, mi ta kompositor. Dus semper mi ta purba usa mi tempu pa skibi músika, traha kantika, mi ta spar sèn pa ku mi por a logra. Banda di esei mi tin músika ku ta zona internashonalmente ku ta yuda mi ku mi ta gana royalties, keseinan ku a hasi aña aki un tiki mas fásil pa mi, anto ku mi por a sigui produsí tambe wardando pa e kosnan normalisa. Ora bo bisa bo sigui produsí, bo bo ta bo ta bezig ta grabando òf bo ta bezig ta prepará pa bo graba así modo ku ora ku kos stabilisá bo por sigui Sí, mi a sigui saca, sí, mi a sigui saca canción normal. Awor aki mes mi ta trahando riba mi disco compacto ku ta sali maart. Mi mira un bachata hoy, un, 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 un par di minuut of par di secondo di un bailamento ei. Sí, mi tin, mi a saca No Volveré a Fallar, mi a saca Enamorados aña pasá, mi a saca Sin Excusas, mi a caba di saca Esa Mujer awor aki tambe, ku Ta cancionnan cu ta bay parece riba mi CD nobo. Dus aki dos siman atrobe mi ta, aki tres siman mi ta bolbe saca un cancion nobo mas. Dus asina mi ta keda te ora mi CD sali na april. Mi ta bezig cu un par di proyecto grandi y great. Pa asina keda bezig, paso bo fanátikonan internashonal tambe ta keda warda i esnan lokal. Dus bo ta keda tene bo mes relevante dor di keda saka kanshon, anto warda pa e momento yega. E bon, esaki mi ke para ketu na dje nèt un ratu si por ta e musikonan lokal, mi ta bole papia ku nan un bia mas, mi ta bole bisa nan, mi no por haña tur hopi di nan, pero mi ta bisa nan ban organisá nos mes un tiki mas komo músiko. Organisá bo mes, prepará bo mes, hasi kosnan di kalidat, pone riba internet, no ta importá ki idioma bo ta kanta bèrdat, no ta importá di unda bo ta bin, pero purba pa bo produkto tin un kalidat aseptabel i hopi great pa erenan ku ta besi ta wak. Ta kritiko riba bo mes. Ami ta hopi kritiko riba mi mes. Pa ami, si ta pa mi, niun di mi kanshonnan no sali. Paso mi ta keda bisa, e e, esaki ta bon, esaki ta bon, esaki ta bon. Un ku por ta ta bon bon, mi ke grab'é di nobo, mi ke grab'é di nobo. Te ora e sona hopi bon. Despues mi ta kuminsá puntra un par di hende ku ta konosí, músikonan serkano, Hendenan ku tin tiki konosementu riba e tereno musikal, mi ta puntra algun hende. Dus, nan ta bisa mi e ta bon bon. Pero ke men mi graba ku hende ku ta keda, produktor ta bisa mi e ta bon bon, bo no por hasi mihó. E ke esaki ta esun, mi ta mane, no, mi por mas mihó. Ke men semper mi ke saka the best out of it. Anto mi ta bisa, Ban prepará nos mes, krea kalidat, anto organisá. Di kon organisá? Pone bo muzik riba internet di un manera korekto. Dus purba monetize. Awor ki mundo a bira asina fásil pa bo por monetize tur kos ku bo ta bezig ta hasi riba internet. Monetize bo muzik. No subi, saka un kanshon, duna un bròder di bo na radio pa loko, e ta tok'é na radio awe. Bo bo fanátikonan ta busk'é riba internet, nan no ta hañ'é. Anto no pensa ku Kòrsou bo no ta haña royalties. E kos no ta bèrdat. Si ta unu bo ta haña un tiki royalties di Kòrsou bèrdat, pero bo tin ku tene kuenta tambe banda di esei ku músika ku ta wòrdu skuchá na Kòrsou tin hopi antiano ku ta biba na Hulanda ku ta skucha bo muzik, anto ku ora nan si skucha bo muzik riba Spotify ku riba YouTube bo ta haña un tiki mas tantu sèn di di royalties. Dus ta importante pa bo registrá bo músika, bai bo buska bo mastembra, registrá bo kanshonnan. Awor aki antes tabata difísil pa bo pone bo kanshon riba TuneCore ku riba iTunes, pero nos ta un dje promé artistanan di Kòrsou ku a usa iTunes for di 2006. Dus final di 2006 nos a kuminsá usa iTunes. Anto e ora mi ta bisa nan, awor aki ta fásil pasobra bo ta bai TuneCore por ehèmpel òf DistroKid loke bo tin gana usa. Bo ta distribuí bo muzik, pero no saka muzik pa loko mas. Dus no saka un kowe, bo ta graba un videoclip di un... Ban un tiki mas in depth, ban un tiki mas in depth di loke bo ta bisa aki nan, pasobra ora ku e covid a dal, a dal mundu, Kòrsou bai plat mas ku klaro, hopi músiko a sali reklamá ku nan no tabata tin nada di entrada na e momento ei. E músikonan ku tabata registrá, un músiko manera abo ku si tin bo kompania, bo kosnan ta bon reglá, abo si tabata haña sosten di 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 pais den e kaso aki? Bo sosten di pais bo ta haña si bo kosnan ta registrá souiso bon, bo ta haña si bo ta tin si bo tabata move ku bo kompania na Kòrsou, naturalmente bo ta haña sosten. Ke men di ta gewoon bo tin ku registrá bo kosnan bon anto mas e kosnan di e mihó manera. That's it. That's it. Ok. Anto banda di esei, banda di esei bo no kasi mester si bo muzik ta generá sufisiente sèn riba internet. Banda di esei tambe si bo no ta gasta sèn ku bo no tin pa bonga superstar. Entonces esei tambe tin hopi músiko ta kere ku ta esei ta e wega. T'esei t'e style paso nan ke nan ta mira e wega di internashonal ku outo nechi ku ki hopi dje gainan ku ta aya afó e outonan den videoclip nan ta gewoon outonan ku nan ta fia pa hasi nan tin un outo great si paso nan tin hopi sèn klaro ku nan tin hopi sèn pero tin hopi dje outonan ku nan ta usa nan pa hasi propaganda pañanan ku nan ta bisti hiba bèk dus ami dia mi a firma mi a firma na 2011 ku un kompania ku yama Maima Music ku tabata traha ku aventura. Dus m'a konosé hopi di loke ta pasa internashonalmente ku ami promé bia ku m'a bai pa mi traha un video ku hasi photoshoot, nan a duna mi un par di paña. Ku ora mi kita label, nan a puntra mi, "Hey, ki bo ta bezig kuné?" Mi di ku nan, "Ah, mi kita label no." Nan di kita label no, e paña kita ku bai bek. Kumpra nos a kumpra paña pa bo. Ta bo kontrato tin ku saka ku nan, ta paña nan bai bek, pasobra nan no ta kumpra paña nei. Loke nan ta hasi ta e kompanianan ei ta haña hopi sponsorship òf nan ta fia paña di sierto markanan, nan ta duna nan sierto markanan ta fia bo Por ta sinku paña, nan ta na bo un por nada. Ke men di, no ta asuntu, ke men e wega di Instagram, e konai, mi no ke pe musikona na Kòrsou, bai tras di konai. E kuenti bai fiesta kumpra bòter. Loko bo ta, ke men di, bon ta ni gana bon sèn pe toka ku bo ta haña, pasobra bon ta respetá bo mes, ni ora bo ta bezig ta bai. Enton, e musikonan tin ku kuminsá Nan mes tin ku kuminsá respetá nan mes promé ku nan kuminsá eksigí rèspèt. Sí, pa kuminsá. No ta un kos ku mester mester organisá por ta músikonan mester wòrdu organisá anto mi no ke mi ke mishi mas pasobra mas klaro bo tin un mákinanan pero mester algu kaminda ku hurídikamente músikonan ta representá i respetá na Kòrsou. Ami bo sa Javier mi no ke ni drenta den e kòmbersashon ei banda paso bo ta ya bo ta traha pi hende paso wak ami un kos so mi ta bisa pa nos por kambia di tema ban pero nos kuminsá papia over di amak ku aki wak ami ta bisa un kos so mi por bisa amak yama e musikonan kuminsá duna nan informashon over di Kon pa hasi nan muzik, esnan ku ta miembro kuminsá duna nan informashon over di kon ta pone bo kanshon riba internet. Anto si bo sa no sa ta kon, bo sa buska pa sa ta kon promé, anto bai siña musikonan ku ta miembro pa nan kuminsá hasi nan kosnan korektamente. Anto esei un asosiashon di musiko mi ta kere lo tin ku kuminsá hasi pa kuminsá, kuminsá pone un base pa e musikonan kuminsá. Wak e musikonan ta saka un kanshon, Javier, mi ta tene kanshon na radio, mi ta bisa kanshon ta sona nechi, mi ta busk'é riba internet, mi no ta hañ'é riba YouTube, mi no ta hañ'é riba Spotify, mi no ta hañ'é riba nada. Anto yori, ki bo ta bezig kuné? Spotify ta na Kòrsou? Spotify, bo pus Spotify na Kòrsou? Atrobe, si, bo, enanan ku tin VPN por skucha Spotify na Kòrsou, pero atrobe, um, bo no tin ku pone bo muzik riba Spotify paso um, un hende na Kòrsou no por skuch'é. Bo tin ku pone riba Spotify paso bo ta bezig ta pone riba merkado, Si, si bo ta bo ta stream bo poniendo muzik riba poko. internet òf bo ta poniendo na radio, e hende ku ta skuchando, pasobra manera por ehèmpel, bo bo programa ta bezig, hendenan na Hulanda tambe ta wak e. Dus ora ku si mi bisa hendenan bai wak Of bai scucha esa mujer cu ta mi cancion nobo. E ora nan di Hulanda bai busquele cu nan scuché riba Spotify e ta trece e mi ta gana un tiki cen afor. Dus p'esei mi ta bisa nan no bisa ah no pero mi por scuché na Kòrsou. E e pero bo ta limita bo mes. Wak un dai manera Irsais. Wak ke pasa Irsais? Irsais ta un cancion dos aña pasá. Irsais ta un cancion dos aña pasá ku el a pone riba internet. Un hende a kue e pida dilanti di su cancion pone un Homero Simpson baila riba dje. Pasobra e hende a skuch'é riba internet. E hende kue e cancion pone un Homero Simpson baila un style riba dje. E kue bira un éxito mundial. Pasobra e tabata aksesibel. Dus ora Irsais lo a pensa, um, e e Ai no, ai nan por skucha na Kòrsou tòg, pero mi no por mira riba internet. E tabata aksesibel. Dor ku e ta aksesibel, e hende internashonal a kohe un segmento di e kanshon, enton nan a pone un baile riba dje. Awe, Irsai ta disfrutando di un éksito mundial. Sí, korekto. Ta esei mi ta Abo, abo, na mi, na mi, na mi hasi pregunta pa nos, pa nos sera e parti ei. Um, Si dado kaso musikonan mester bisa bo ku Efrem duna nos un man siña nos kon abo ta atendé ku e partinan digital aki pa nos por registrá nos musikonan. Abo ta dispuesto na hasiel e? Klaro, mi a yuda basta musiko kaba. Si bo wak awor aki, por ehèmpel bo ta mira Clint Nato tin presensia awor aki riba internet mas mihó riba Spotify. Si bo wak tin Kendrick Maxwell tambe, su cancionnan tambe ta pone riba Spotify, nan ta pone riba iTunes. Dus caminda abo ke bo ta pone nan. Dus basta bo E tin kos e kos ku bo a sigui ta e kos ku ta hasi bo e gai humilde ku nos konosé. Bo no tin miedu pa menshoná e hendenan ku bo a yuda, kon bo ta yuda nan. E kos ei ta bo ta bo karakter, pa ta bo mes un sa bo sa no. No, pero ami mes wak ami. Por ehèmpel, ora mi mira Maxwell ta un guy ku mi ta gos'é kon e ta skibi, kon e ta besi ta perform, anto e ta un guy ku ta ke tu bai keda pusha. So un biaha mi manda un mensahe p'e den kuminsamentu, mi bis'é e kanshon ta great, pasobra el a manda e kanshon pa mi skucha, mi e kanshon ta great, bo a pone riba internet, bo a pone riba Spotify kaba? E di, e no. Tur mi di kuné, bo por hasi esaki, bo por hasi esaya. Si bo usa DistroKid, bo mester traha ku Buma Stemra òf ku un otro distribuidor. Si bo, si bo, distribuidor no, un, un publisher. Si bo, si bo, si bo traha ku TuneCore, TuneCore ta hasi publishing tambe. Dus nan ta kue royalties di kanshonnan ku ta sona na televishon òf radio. Un hende kue bo kanshon. Tin hendenan na Kòrsou ku tin kanshonnan sin publiká hopi aña kaba ku WR. WR tin kanshonnan di dje ku ta publiká años promé ku ami kuminsá kanta mes. Ku doble tambe ta haña royalties di kanshonnan. Dus tin músiko na Kòrsou ku ta haña royalties di antes pasobra nan a kohe kanshon di doble nan a grab'é na spañó. Dus doble ta haña entrada pa años kaba ku esei. Dus tin músikonan i artistanan lokal tambe ku ta pèrdiendo di gana. Por ta ta Oh, bo ta kere, 300 bo ta dólar, kere e por ta ta miedu, 300 e dólar bo miedu ta haña, por aki, ta ta no? 400 pa luna. Dus, pero bo tin ku hasié, no? Bo tin ku hasi algu. Efraim, bo ta kere e miedu aki por ta bini dor di, mi sa ku bo ta kòrda den añanan dos mil, no, nobenta pa 2000 bini ariba, um, um, tabata hopi konosí e asuntu di pirateria. Te men ta den un fiesta ta graba bo live, anto e live ta bai radionan, despues e live ta sigui plama bai. Músikonan tabata pasa den masha dolor di kabes mes, ta tur chines ku bo yega, òf tur toko ku bo yega, perdon, bo ta haña un un CD pirateá pone nan pa bende pa dies sel, lu pone komedia. Bo ta kere ta e, pasobra segun ami nos a kue na e miedu ei tene duru, Sin wak e desaroyo a bin despues di esei, por ehempel YouTube ku otro kamindanan. Pero segun mi, esei tambe ta hopi malu bèrdat. Ke men di wak Santo Domingo tambe pasa den mesun kos. Pero ta tin un temporada ke men hopi largu, ke men den mesun temporada na Kòrsou, Santo Domingo ta pasa den algu ku bo por bisa ku tabata kasi mas erg tambe, pasobra den un merkado asina grandi nan tabata ku e kanshonnan di bo pone riba CD, enton nan ta yama nan Nan ta yama nan, um, e, e, ok, mi no por acorda e nomber, pero eh, nan ta pone E nan merengue mix, ke kon ahí? E Sí, merengue nan ta mix, pone nan bachata den mix. Sí, Sí, ke men, sí. bo por scucha, hopi bia ku bo scucha un canción, Sí. bo ta tende den dje chica mix musical, kiko ta Sí, zona sí, den sí, dje. sí, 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 Nan sí, tabata sí. trae mix nai. Te a bira asina leu un tempu ku nan a kuminsá um, kue e cancionnan, ke men ku nan tabata pak músiko ta paga pa nan canción por bai riba e Den e mix musical den si. E mix digital pasó juist e mix digital tabata bon bende. Nan tabata saca 6000, 8000 copia. Dus anto eri nan sa cu nan tabata usa. Anto Santo Domingo cuminsa usa esey. Pa di un banda e tocamento di live ey tambe a yuda contribui na cu um, musiconan a desmotiva un tiki. Pero Di otro banda, di otro banda, falta di informacion ta pone cu nan no ta tuma cierto stapnan tampoco pa Sí. pa logra haci nan cosnan bon. Pasobra bo por coge un, bo por traha un mix bo mes, un, un live bo mes tambe, registr'é, pone riba internet, dor cu e live ta pega, hende nan ta bay busc'é riba internet atrobe, nan ta wak-e, Dus luego mi cumpr'é, pasobra nan ta papia, awor ki no hende ta cumpra muziek, nan ta scuch'é, bo ta en di streaming. Sí, Dus correcto. abo tin cu wordo informa di un manera, anto door di wordo informa bo por cuminsa juist cu haci bo move nan. E e na na pompa mi aki, na coge mi mi live, na pone na radio. Cu e live bo mes registr'é. Ora bo registr'é, nan ta tok'é, bo ta haña sèn riba YouTube, whatever. Pasobra e nan Awe Hulanda dia, awe dia e nos mester realisá ku tur kreashon bo por registrá nan. Segun mi na Hulanda Exactamente. kinan nan ta BOIP, segun mi e site yama, mi ta bien mesora ki si BOIP punt INT slash NL, un ondernemers intellectuele eigendom, bo ta subi riba nan, bo ta registrá lokual ku bo krea. Masha masha fásil mes. Ami mes tin registrashonnan riba riba e e e site aki. Awor mi ke mi ke bai bèk un ratu ku bo na covid. Bo ta bisa ku bo a sigui graba, bo a sigui move. Na mi puntra e. e e e gai FMJ. Emocionalmente, kon duro e periodo aki tabata pa bo? Ma emocionalmente, bo sa, tin dos, tin dos um, matiz, sí, ku a pone ku e no a bai dje duro ei, pero di otro banda mi ta sinti falta di presentá. Wak, di un banda mi yu muhé a nase fin di 2019. Esei a pone ku um, mi mes tabata pensa kaba ku mi mester tuma mas ke ta tres, kuater luna. Mi no a pensa un aña nunka si. Pero mi a pensa mi ke mas ke ta un tres luna ku mi por sosegá pasobra mi tabata ègt hopi kansá. Pasobra nos tabata biaha hopi, buelonan hopi largu. Por ehèmpel ora nos bai México nos ta bai anochi bin bek. Ke bini mardugá bo ta kabi toka sinku ora bo mester na airport kaba pa bo bula atrobe siguiente dia. Despues bo bai bo a pasa Merka, despues bo tin bai Argentina, bo bai graba un video clip na Buenos Aires, despues mi ta graba ku Daniel Santa Cruz na Miami. Anto bo no tei. Anto di un banda bo ta pensa, e e mi ta tin mester dje temporada, anto ori ta p'esei mi ta bisa bo ku mi ta tin un balansa nèt awoki, pasobra mi haña nèt un bon chèns ku mi por a dediká na mi yu chikitu ku a kabi nase. Banda di esei mi a sosegá un tiki, mi a traha kanshonnan nobo, mi a traha riba plannan nobo, anto nos ta bezig. Dus di un banda e ta bon, di otro banda mi tabata tristu den sierto temporada si, pasobra mi no por presenta. Anto di mes mi sa ku mi no por hasi nada. Dus bo por rabia, bo por diskutí, bo por zundra, pero bo no por kanta pa un públiko. Dus e no Bo ta sa ki mas sinti falta dje? Anto abo a hasiele na TV 13 segun mi a mira un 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 konsierto di un pabien por sierto ku ne anto pabien na TV 13 tambe pa pa e kos aki. Ami a spera ku den esun aña ku nos ta aki di covid, pasobra mi ta kere mi ta un dje proménan ku ora bisa ku òf no, nan a bisa bo asina aki, nos na Hulanda a kuminsá ku e diskushon di Festival di Tumba konsientemente. Enton ami a skohe pa ta na e banda ku mi ke mira Festival di Tumba digital. Mi tabata ke mira digital real, no lokual ku nos a mira ei, pasobra mi a mira hopi kaminda di lokual ku nos a mira ta tin hopi fayo den kontakto humano, siendo ku esei no tin mag awor aki. Dus mi ta ki mira un kos muchu mas digital, por tanto mi ta mi ta pensa grandi, mi ta sinta pensa riba un The Voice, un un escenario asina mi tabata ke mira na televishon ku tumba ta zona. Anto mi a sinti falta ku artistanan no a kohe momento aki tene pa organisa of promotornan pa organisa festivalnan digital, anto por ta ta bin pasobra sponsornan tambe ta hopi keto awor aki. Sí, Pero juist. segun mi, segun mi na Kòrsou nos no ta hasiendo bon uso di e parti digital aki. Mi sa kon abo ta mir'é. Bo sa, p'esei atrobe ta dor ku nos no a nos no ta um, laga nos bisa asina dilanti den hopi kos na Kòrsou. Dus, por ehèmpel, aña pasá nos a hasi un konsierto na Kòrsou ku nos a bende ticketnan digital. Dus, ku bo ta kumpra ticket ku bo ta yega ku bo telefòn, por ehèmpel, e koe tabata tin asina doló di kabes. Pasobra bo ta haña un, bo ta haña un mail, den bo mail e ta bin. Es bo tin splikende un par di bia ku e ta bin den bo mail. Anto ora bo tin e mail ei, bo ta usa e mail komo e kódigo. Dus bo di e kódigo den e mail, ora bo yega bo ta djis pone bo telefòn, por ehèmpel. Dus anto bo ta haña un pida blachi ku tambe tin e kode riba dje ku bo tin ku gewoon warda den kaso si bo lubida bo telefòn so. E nan ta kuminsá bira loko kaba e e ai ke hasi un kos duna nos un karchi kiko el a bes ku barata kiko kaminda den tempu ta asina desaroyo e kosnan ta sierto desaroyo nan ta dus anto banda di esei ta atrobe e músiko no sa kiko e tin òf e tin un gastu número un ke no ke no por atendé pasobra no tin hopi promotor, esei ta un. Dos, e músiko mes lo ta su promotor pa hasi un live, anto yori e no tin entrada. Dus tur lo tur kos ta bole bai bèk na Bai bèk, sí. na e e sèn ku bo no tin. Pasobra e sèn ku nos ta nos ta tin un invershon tras di e loke nos a hasi di e show. Tur dos. Dus ta tin un invershon basta grandi, mas hasi dos show ku ta hopi sèn mester a bai den dje, enton nos no haña sponsor. De de e di dos nos haña sponsor, e promé nos no haña sponsor mes. Dos e di dos nos haña un un een derde deel na di sponsorship. Dikon? Wak e anto atrobe e último show tin hende ku no ta komprondé, pero e show ei no a wòrdu transmití pa Kòrsou so. El a wòrdu transmití. pa internashonal tambe. Dus ta p'esei. Ah, sí, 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 sí. El a wòrdu transmití. Idioma tabata hopi, bo ta, segun mi ta hopi spañó bo tabata papia. Exactamente. E tabata un show kaminda mi kier a presentá i promové Kòrsou banda di kanta pa Kòrsou na Kòrsou. Dus ta p'esei ora e show ta kuminsá mi ta bisa tambe tabata mi soño semper di kanta for di Kòrsou pa mi hendenan internashonal tambe. Dus pa nan sa, pa nan mira. Anto ora mi a pone algun imágennan di Kòrsou, anto nos a pone riba YouTube juist paso kada bes ku un hende ku ta wak mi na Argentina, ku ta wak mi na Chile, ku ta wak na Mexico òf ku ta wak unda ku ta, ora nan wak e show nan ta mira ku vooral e ta kuminsá ku Kòrsou su imágennan. Anto esei ta tabata mi meta pa e show. Banda di esei mi kanshonnan ta wòrdu kantá den dje. Kada bes ku, dus ora por ehèmpel si bo subi wak na YouTube bo ta mira ku tur e kanshonnan ku mi a kanta den e show ta sali skibí ku nan ta wòrdu demonetize. Dus atrobe e kanshonnan ta wòrdu demonetize pasobra nan ta kanshonnan ku ta registrá. Dus kada bes ku un hende wak e show e ta bes ta kontribuí na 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 un entrada, dus ta p'esei. Mi ta spera ku anto, mi tin ku bisa esaki tambe, mi sa ku abo, abo no ta political minded, pero mi ta spera ku Kòrsou kuminsá usa bo mas komo promoshon pa nos pais internashonalmente, paso mi ta sinti falta di esei, mi ta kere ku abo komo artista internashonal por hasi hopi mas pa Kòrsou, meskos ku nos peloteronan, meskos ku nos otro deportistanan, mi ta kere nos por hasi hopi mas pa Kòrsou si nos usa bosnan kara pa promove e isla internashonalmente. Pasobra Sigur, sigur. Ami ta kere ta bosnan tin ku hasi e trabou ei pa nos eigenlijk. Pasobra ya pais mester tene bosnan mas duru. Awor nan mi nan mi probechá, nan mi Ku hendenan ku ta hendenan ku ta den e e hendenan ku ta den e sektor ei tambe nan tambe tin ku hasi un tiki mas laga nos bisa un tiki mas esfuerso. Wak ami mi por bisa bo si Tin hendenan, por ehèmpel, den CTB ku a yega di yuda mi den pasado, ke men di ora mi mester a bai hasi algu di promoshon òf algu, nan a yega di yuda mi ku ticket. Dus, por ehèmpel. Dus, el a yega di pasa. No, ami ta kere ku bo mester haña un salario luna, pa kada seis luna bo graba algu di Kòrsou ku ta biba ifo nan por ta na na Times Square. Nan seng den otro musikonan, por ehèmpel, wak, si bo kue Jeon, por ehèmpel, hopi hende no sa, pero si bo kue Jeon, por ehèmpel, Jeon a graba ku J Balvin, pero ta e Tourist Board di Aruba Wow. a yuda finansia e kos ei. Ke men ami, wak, mi ke p'e nan komprondé, hopi bia nan ta papia pa papia, nan no sa. Pero esei a wòrdu finansiá. Di mei nan ta bai bisa bo ku nan a paga pa un promoshon pa Aruba asina. Pero el a wòrdu finansiá. Ami a firma dje bisa bo san awe ke mi sa. Pasobra ora nan ta papia pa papia, el a wòrdu finansiá. Anto na Kòrsou nan no ta kla pa finansiá. Pasobra ami un hende den Tourist Board a bisa mi ku no tabata direktor souiso si, ku direktor juist tabata semper Juist primi pa mi por haña un tiki mas yudansa, pero un señor ku ta traha den Tourist Board ei bisa mi, ya, pero ami sin por bo kiko kiko pa bo hasi aki. Esei no ta di bo, esei ta un. E trabou ku bo tin ku hasi ta promové e pais. Dus, anto ami komo artista, ami komo artista yigi sinta den un programa na Miami, leko mai na Polonia waki of na Mexico of otro lugar. Mi a sinta na Miami, na un radio emisora, ora mi a bisa nan, yo soy de Curaçao, nan a puntra mi, Donde es ese? Donde queda Curaçao? Anto bo tin ku menshoná Aruba Pa nan pa bo sa. yega na dje. Anto tin hendenan ku tin hopi forsa, anto hopi empuhe, sigur sigur den CTB ta traha, pero tin algun tambe ku falta idea. Dus Mi ta, mi ta bezig eigenlijk ta drenta un anchi ku por ta hasi trabou mas difícil pa mi despues mi metra ku nan. Sí, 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 Pero, problema ku nos. Pero, pero nos mester nos sin keden, nos mester sin keden bachi ku nos stima e pais, ta p'esei. Exactamente, exactamente. So, ami gratuitamente mas sie. Mas mi ta, mi ta CNN, así. Kuantu bo ta paga pa un promoshon pa Kòrsou na CNN? Kuantu ta kosta? Ma sinta na CNN, papia un ora di Kòrsou, ku ora ma sali for di e entrevista, ora ma sali for di e entrevista, e hende ku a la ku a laga mi yega einan a bisa mi ku e entrevista ta malu. Ma puntra dikon, el a bisa mi paso tu tenias una hora de hablar de tu música y hablaste solamente de Curaçao. Curaçao. Anto ora mi a bis'é. Paso mi stima mi Kòrsou, anto mi sa ku Kòrsou ta bes ta wak mi, anto mi sa ku mi duna mi granito di arena pa hasi pa hasi un promoshon pa mi pais. Dus pa ami ta ta bon. Maske ora mi yega Kòrsou, mi yami ku un par di hende tambe ku ta mal agradesí si, ku ta bisa bo, Seba, bo bai nan, anto bo no ta sa kon pa hasi kiki kiki. No, wak ami no ta un hende ku ta kana hunga grandi. Si mi yega un kaminda, nan puntra mi kon pa tra, por ehèmpel, kon pa tra bonchi, kon pa kushiná un bonchi, mi por. Pero si bo puntra mi kon pa traha un, un produkto di Blue Curaçao, por ehèmpel, mi no, si mi no sa, mi sa ku nan ta trae ku lará, pero mi no sa kon. Entonces, ora mi a bisa nan, mi sa ku nan ta trae ku lará, pero mi no sa kon nan ta hasié, pero p'e próksimo entrevista mi ta bin ku uno i mi ta bin ku informashon. Dus, esei bo tin ku respondé si bo no sa un kos. Anto hopi hende ta kana un sabí respondé kopa loko, to ami ta un hende atrobe, ma bai nan pasobra nan a duna mi oportunidat di bai papia di mi músika. So, ora mi a usa e espasio pa papia un tiki di mi músika, pero den papiamentu di Kòrsou, anto dor ku nan sa asina tiki di Kòrsou, e Bo aprovechá bende pais. Sí, anto e kòmbersashon keda kana bai te sierto kaminda ku ku e ora pasa. Dus, te ku mi a realisá e e papia di mi muzik, un ora pasa kaba. Paso, nan ta papia di Kòrsou. Que, ¿dónde queda? La gente no conoce Curaçao. ¿Cómo hablan tantos idiomas en Curaçao? Anto e ora ei, mi e kos ta great pasobra mi ta proud pasobra na Kòrsou nos ta papia hopi idioma, na Kòrsou nos por papia, nos por kanta hopi idioma, nos por disfrutá di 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 diferente tipo di kultura i di músika. Dus pa mi ku ta asina excited pa papia di dje, ku mi a lubidá di papia di mi muzik, pero mi a hasié gratuitamente. Atrobe, e ta reflehá bo kurason. E ta reflehá bo kurason atrobe. Sí, no, ke men di. Ke men di, anto e ta e ta un, un promoshon ku bo sa ku si bo pone un, un promoshon na CNN di Kòrsou di 30 sekonde, 15 sekonde, ta masha sèn bo tin ku paga p'e. Ami, mi ta bolbe, mi ta bolbe bisa bo, ami lo tin gana di mira bo ta un, un bòchi di bo na Times Square, den un djalus grandi, mi tin gana di mira bo e dianan ta bisa nos hendenan ku bon bini, nos ke mira bo na Kòrsou, bo sa, na spañó, na ingles, kalke otro idioma. Paso di kurason mi ta kere ku nos mester usa bosnan komo profeshonalnan ku ta internashonalisá nos pais pa nos por promové nos pais muchu muchu mas tantu. Ey, nos tin e plataforma no, nos tin e plataforma, tin e plataforma, Anto bo sa, bo sa, nan mi bisa bo asina aki nos a mirele i bibele ku ta den e periodo di covid aki digitalmente Nos a lanta e plataforma aki, den dje nos a krese, den dje nos a hasi tur kos, asina nos a bira grandi kinanan riba internet. Mi ta spera ku Kòrsou usa bosnan por ta digitalmente awor aki, pero pa bosnan kada yuda promove e pais sigur sigur. Awor Efrem, ora a bai, nos ora a bula, awor mi ke pidi bo, mi ke pidi bo un fabor, pasobra huntu ku mi banda di mi para kinanan tin un yarige, anto ami ta kanta hopi bon, Pero como cu abo ta canta mion, mi ta ke pa abo los un happy birthday chikitu be. Anto mescos tambe den nos team di entrevista cu nos tin un jarige mas, el sei si no ta hunto cu mi awor aki, mi ta bezig ta cu su portret awoki. A mi pone den pantaya. Cua cantica e gusta? Modo cu bo por dal un happy birthday pa nan, un happy birthday pa nan, pa nan por a por sa den e Cua cantica di Ephraim J nan gusta? Nan por bisa mi tambe, putre. O mi bo sa, bo sa nan sa un cos. Mi kier sa cu e juffrouw chiki para banda mi aki no conoce Ephraim J, paso esaki ta un TikToker ke men einan por ta, mi keda bai cu bo den un proximo entrevista cu bo cuminsa bai den direccionnan ei tambe. Pasobra esaki ta biba henter dia riba TikTok, pero segun mi, mi wak, bo konosé meneer aki ta kanta? Bo konosé meneer aki ta kanta? No, no meneer aki ta yu Kòrsou, e ta kanta rònt mundu, bo sa? Kumbai mami, Bo tin gusto bo tin gusto riba internet pa bo wak. Happy birthday! Nos ta kanta Happy birthday pena. Nos ta kanta Happy birthday pena, anto. Bo no ta sa ku mi ta di e kòki, no? No. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños feliz. Happy birthday! Hopi aña mas di bida pa bo, hopi bendishon, ta pa Cynthia tambe, hopi aña mas di bida, hopi bendishon, salú, tur kos bon pa bo kumpli, hopi aña mas. Dankjewel. Hey, masha, masha danki mes. Danki, JD. Hey, un pida di esaki promé. Hey. Kiko ta pensa? Kiko ta pensa si Lose. música? Lose, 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 lose. No está subiendo música apenas aquí? Kon por laga? Na mi por base ti un pida música aquí, pero a mi wak, no, como si fuese. Cuál diga? Nan ta canta guitarra, si te dado todo. Sí. Sí. Quedar en deuda conmigo mismo. Este ta mama di jarige. Mama di jarige. Bueno, te best hier. Nou, wat kan ons passeer aqui? Nou, wat kan ons passeer? Sa mi ta bezig ta improvisa algo. Improvisa, sí, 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 sí. Pa nos por haci algo great, bene nan cu a wak nos y acompaña nos. Esunnan cu ta wak nos tanten, cu a bon nan share e programa, modo cu mas hende por wak, pasobra bo sa ki ta dushi awor aki, ora cu bo subi YouTube, bo hinca FMJ, lo bo mira entrevista cu FMJ di nos tambe, den tur e otro cosnan cu bo ta mira. Dici, dus mi ta sinti orguyoso cu mi tambe por forma parti di tur loke tin di bo riba internet awor aki. Si me dieran de elegir una vez más, te elegiría sin pensar, es que no hay nada que pensar. Ya no existe ni motivo ni razón para dudarlo ni un segundo, que tú has sido lo mejor que tocó este corazón y que entre el cielo y tú yo me quedo contigo. Si te dado todo lo que tengo, hasta quedar en deuda conmigo mismo. Y todavía preguntas si te quiero, tú de qué vas, si no hay un minuto de mi tiempo que no me pasas por el pensamiento y todavía preguntas si te quiero. Si esto no es querer, entonces dime tú lo que será. Si necesito de tus besos para que pueda respirar y de tus ojos que van regalando vida y que me dejan sin salidas. ¿Para qué quiero salir si nunca he sido tan feliz? Que te prefiero más que a nada en este mundo. Si te dado todo lo que tengo, hasta quedar en deuda conmigo mismo. Y todavía preguntas si te quiero. ¿Tú de qué vas? Si no hay un minuto de mi tiempo que no me pasas por el pensamiento. Y todavía preguntas si te quiero. Javier, danki, danki, danki. Es que lo es. Un placer inmensamente. Tan solo depende de ti. Pero va, danki, danki. Un placer di mi banda sigur. Danki na bo. Mi ta, mi ta masha contento mes nos por haci entrevista aki. Otro bia mas nos a papia cu un profesional. Anto hopi bia nos a papia di profesional, nos ta kere te gai cu ta bay traha ocho ora pa cinco ora y media col cu dashi. Pero esaki mi ta considera nos profesionalnan pasobra nos tin hopi profesional mas cu nos ke bin cune cu ta bay duna bo e tipo di informacionnan aki. Efrem, mi ta masha masha contento mes. Prome cu tur cos pa nos amistad di hopi aña, esey ta prome cu tur cos, pero danki tambe cu bo por a concede mi entrevista aki. Danki, mi ta bisa esaki publicamente na bo manager. E guy ey, mi cu ta tur cos cu ta politica. Pero, pero E guy aki pa banda di abo si nos no ta playa. Ta único nos playa ta ta banda di bo. Mi ta masha masha contento mes con tambe. Hey, thanks. Anto, laga nos bisa te otro bia. Te otro bia, danki. Ok, ciao. Na, nos por papia hoy aki cu FMJ. Bo mesa mirele un tremendo programa. Esaki ta entrevista cu e cos cu menos bo pensa bo ta haña se con nos. Pasobra bo no a spera nunka ku e lo kanta un kantika ke riba na awoki live huntu ku nos, anto baha ñele. live huntu ku nos awe nochi. Awe tabata un dia kaminda ku awe mi a bisa Netty, bo sa mi no masha gusta masha ku e asuntu di djasabra i tambe mi sa presentá mi tambe ku Netty tambe mester tin un programa riba djasabra anto e koe ta pone ku mi mente ta bay kuminsá drai traha un kos pa Netty haña djasabra tambe. Pero laga mi bisa bo promé ku nos bay finalisá mi tin un par di kos di bisa bo no bay warda un rato asina. Promé ku tur kos pabien pa Cynthia, Cynthia ta Parti dje team di Stride Up Media ku ta na kabes di entrevista ku Cynthia ta e hende ku ta hasi tur loke ta nos finansas i boso a mir'é tambe ki ora e ta presentá huntu ku nos i Cynthia ta un mente masha masha importante mes pa nos. Hopi kos ku bo mira ora nos pens'é nos bisa ròf Cynthia ta esun ku ta yuda nos skaf kita pone anto awe Cynthia kumpli aña un pabien inmensamente pa Cynthia. Laga nos ban pasa como rato riba mañan cu Dios kier ki ta bay pasa. Bo sa mañan cu Dios kier djadomingo ta dia pa Edsada Valley ta hunto cu nos. Mañan cu Dios nos ta ban papia riba entre otro e caso cu a tuma lugar aki na Hulanda. Mi tin cu bisa bo mi tin un cantidad di pregunta skibi pa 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 Edsada Valley caba pa mañan cu Dios kier. Si bo tambe tin pregunta relaciona cu e caso cu a tuma lugar aki na court na Hulanda den corte, djabièrnè awor ta bay tin sentencia. Nos ta ban combersa riba dje laga nos sa sigur sigur e ta diesunor di meinta na Kòrsou ku ta kuator dje tardi aki na Hulanda. Despues di esei nos ta ban tin Gwendel ku Jaap ku ta shetor dje nochi na Hulanda ku ta dos or di merdia na Kòrsou. Nan lo ta huntu ku nos manera semper riba e plataforma aki i mi a kaba di haña un app awor ku mañan ku Dios ke nan mi lesa kinan Heeft vanmorgen een leuke gast gevonden. Zijn broer is directeur. Oké, okay, no, ke men ta bai tin un hende mañan ku Dios ke di for di Boneiru. Mañan ku Dios ke. Ke men di keda pendiente, pasobra Gwendel ku Jaap ta bai tin nan programa mañan. Ta sector di Hulanda, dos or i merdia di Kòrsou. Despues di Gwendel ku Jaap Nos ta bai tin, na mi bisa bo esaki, mi ta trahando riba un kos mas, esei mi no a kristalis'é ainda, pero por ta nos tin un bon mas mañan ku Dios ke. Ke men volg nos Instagram awe nochi, paso si e bòm ei kristalisá, anto mi preta ku mi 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 director ta bai sta hari, e mes no sa ku mi a sinta aki dan mi a kaba di app e bòm ei. Ke men di mi sinta ta bezig ku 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 Juni ku FNJ, E bo pasa riba e bo mi di ata esaki mi ta bai riba dje mañana nochi. Mi keda pendiente. Si mi keda kla kuné, nos ta rementá internet mañana. Anto, pa nos finalisá mañana ku djes keshonan, bo sa ku nos mente ta pensa inventivo, progresivo, positivo. Nos ta ban mañana ku Dios ke ku esaki. Nos ta ban den kushina ku nos promotornan di éksito. Wak e potret aki, tres generashon di pelotero. Ariba bo tin Didi, meimei bo tin Jurendel de Caster, te abou bo tin Jurjon Marti. So nan tur e tres personanan aki ta yu di Kòrsou, pelotero. Di de yega Big League, Suriandel tabata profesional aki na Hulanda, awor e kiketu bai aktivo aya na Kòrsou. Jurjon Marti ta un hóben pelotero ku ta buskando pa e yega ei riba nan i mi ta konfia ku un dia e gai aki ta yega i lo mi sinta wak-e den stadion aya na Atlanta ta kecha. Nos ta ban kòmbersá ku nan. Nos ta ban kòmbersá ku e motornan nan tras, esnan ku ta promové e éksito di nan kada un. Nos ta ban kòmbersá ku kada un su mama mañan anochi kuator di, òf mañan anochi nuebor di Hulanda ku ta kuator di Kòrsou. Sheritza Stroop, Micheline Heiliger ku Shuraiska Marti ta e tres e tres invitadonan di mañan ku Dios ke den nos programa kaminda nos ta dediká tempu na deporte awor. Mi bisa boso un kos awor. Komo ku ta tres hende muhé mi tin gana di hala tras laga nèt hasi programa. Pero mi papia kuné ainda, dus mi tin ku be wak ke ta pensa. Pero mañan anochi Aki na Hulanda no e bord, kuater dje tardi na Kòrsou. Bosnan keda pendiente pasobra nos ta bai tin un programa sumamente kayente. Nos ta ban skucha di e tres kurasonnan aki kon nan a lucha i kon nan ta pará ketu bai den e lucha pa e éksito di nan kada un su tres yu hòmbernan. Tres generashon, tres mama, tres deportista, mañan ku Dios ke nan ta huntu ku nos riba bo plataforma. Awor Nos no ta kla ku bo, nos no ta kla ku bo, tambe no bai niun kaminda. Esun ka bai kaba su asuntu, pasobra ora e tin un be wak riba Instagram aki ratu. Na mi wak aki nanan. Djaluna nos ta ban kuminsá ku algu nobo. Nos sa ku aki riba nan ketu bai nos ta keda krea, ketu bai nos ta keda hasi kos pa tur ku bin, na mi na mi un kos ku mi ta ya no ke mi hasi mi ta bai hasié tòg. Tur ku bin tin un keda kana nos tras. Tur ku bin ta keda kana nos tras awor aki. Pasobra djaluna nos ta bolbe bin un kos nobo. Djaluna mi tin kuminsá e promé invitado den shete 21. Nos ta bai tin shete pregunta den 21 minüt. Anto nos promé invitado lo ta Eugène Cleopa, parlamentario pa partido man, alabes lider di kampaña pa partido man. Shonnan, e programa aki ta abo ta bai yuda mi saka e shete preguntanan. Ke men abo tin ku inbox mi e shete preguntanan ku bo tin pa e invitado. Asina ku bo inbox mi preguntanan aki, ami lo kontestá bo bisa bo esaki ta registrá. Si nos a yega shete preguntanan, mi ta bisa bo tambe ku e shete preguntanan aki, òf e hende aki nos a yega shete preguntanan kaba. Ke men si bo inbox mi lié, inbox entrevista ku no ami, paso no ta ami so tin ku traha den e programa, Ke men inbox entrevista ku bo pregunta ku bo tin pa Eugène Cleopa pa djaluna awor. E mester ta pregunta relashoná ku kampaña, e mester ta pregunta relashoná ku futuro di pais, e mester ta pregunta relashoná ku polítika. Anto asin'ei lo mi hasi e pregunta djaluna próksimo kuator, no, nos tin un fayo nan, e mester ta tres or djatardi. 3 or djatardi ta ya ku nos tin kambia e e e e kos e mester ta 3 or djatardi ku ta 8 or di anochi na Hulanda. Ke nos ta hasi e kambio ei chikitu, anto nos ta subiele riba Instagram, anto mañana nos ta subiele riba Facebook. Ke menshonan pa bo mira ku nos ta bolbe krea algu nobo pa bo, shete 21, shete pregunta den 21 minüt. Anto dikon? Pasobra nos no ke politikonan kontestá nos largu. Nos ke pa politikonan kontestá nos e kos kòrtiku, konkreto, anto bisa nos e kos realmente ku bo ta bai hasi pa pais. Paso esei ta nos enfoke. Esaki ta lokual ku mi tabata tin pa bisa bo awe nochi despues di e programa. Mi ta bai drumi awe hopi kontento, mi ta kere abo tambe. Bo ta bai drumi awe te hasta tendiendo e kanshon di FMJ den su den den bodega ke tu bai. Anto loke mi ke pa abo hasi ta share e programa, like entrevista ku ke bin tur kaminda ku nan ta papiando ku nos, nan ta papiando over di nos kaba. Pero awor aki nos ta pidi bo pa bo share anto like ke men di. Anto mi ta bay bisa bo dje dianan aki dikon mi di bes ta pidiendo bo share ku like. Nos falta algun like mas pa nos yega kaminda nos unda nos prome targetnan ta. Tambe nos ta ban konta ku abo. Shona tur danki. Danki pasobra tabata huntu ku nos i te mañan ku Dios su poder 4 di atardi na Hulanda i kual ta 10 aya na Kòrsou. Danki. Chau.